Bonjour aus dem Europaparlament vun Stroossbuerg. Et ass nees Zäit fir d'Europäesch Impressiounen, d'Emissioun mat dem Kompetenzteam vun der csv hei am Europaparlament. An do am Studio begréissen ech dann elo d'Viviane Reding, den Georges Bach an de Fränk Engel. Madame, Dir Häre, bonjour. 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 E grousse Moment, e wichtege Moment dës Woch hei an der Plenière war de Vott vum Paräisser Klimaaccord, an dat ronn ee Joer no där sougenanntener Cop 21. Och de Generalsekretär vun der UNO, de Ban Ki-moon, war hei an huet geschwat. Dat war e wichtegen, en historeschen, grousse Moment, Georges Bach. Mee eleng mat deem Vott, mat där Ënnerschrëft, mat där Zeremonie ass jo elo um Terrain näischt geschitt. Wéi geet dat da elo weider? Wat geschitt dann elo? Also mat deem Historeschen, do muss een oppassen. Ech mengen, dat ass schonn e wichtegen Accord, deen do gëschter ënnerschriwwe ginn ass. Vill méi wichteg war awer d'Decisioun zu Paräis ze huelen, ënnert deenen 150 Memberstaaten, fir do eng Eenegung ze fannen. Dat war fir mech éischter historesch. Dat hei hate mer bal de Pech, als Europäesch Unioun iwwerholl ginn. Mir ware jo am Fong ëmmer Virreider an där Klimafro. An nodeem datt d'Chinesen, d'Amerikaner an och elo fir d'lescht d'Inder ënnerschriwwen hunn, ware mir am Fong an enger Situatioun, wou mer bal, jo, wou mer bal hannendran komm sinn. An dofir ass et ëmsou wichteg, datt all déi Memberstaaten elo och Jo gesot hunn, de Conseil och Jo gesot huet. Domadder kann et a Kraaft trieden. Domadder sinn déi zwou Konditiounen, éischtens genuch Länner, zweetens genuch Prozentzuelen, soudatt déi zwou Konditiounen erfëllt sinn. Awer, an dat ass jo am Fong och e bëssen d'Fro, wat, wéi geet elo virun a wat geschitt elo? Elo mussen d'Memberstaaten natierlech innerhalb vun Europa och Faarf bekennen, mussen och liwweren, wat se, wat se do ugekënnegt hunn. An dat wäert e méi schwéiere Match ginn, well do kommen awer nach Diskussioune mat verschidde Memberstaaten, déi nach ganz staark op fossil Energie setzen. An déi Revisiounsklausel, déi virgesinn ass no fënnef Joer, do sinn ech gespaant, wéi dat sech da bis dohinner entwéckelt huet. Memberstaaten dann och elo dat liwweren, wat se versprach hunn. Sidd Der optimistesch awer, dass do eppes. Ech sinn optimistesch a verschidde Länner, mee ech hunn awer zwee, dräi Länner, wou ech awer. Eenzel méi problematesch Clienten. Voilà, dat si méi problematesch Clienten. Do gëtt et awer nach ganz sauer. Verschidde Länner hunn ech, sinn ech zouversiichtlech an ech ginn elo mol dervun aus, datt Lëtzebuerg och do derbäi ass, well ech mengen, et ass jo awer en extrem wichtege Sujet, deen eis och um Häerz läit. Dann war de Roaming dës Woch och erëm e Sujet am Parlament. Viviane Reding, Ee Moment war jo dovunner rieds, fir dee Roaming dann elo awer nëmmen op 90 Deeg pro Joer ze beschränken. Dat ass awer elo erëm vum Dësch. An dann kann ee soen, nom Roaming ass och virum Roaming, Äre Kampf geet weider fir d'Telefonskäschten. Jo, grad wéi de Kolleg elo gesot huet, et war bal scheef gaangen an deem leschte Meter vun der Course, virun, just virun der Arrivée. Do haten der e puer an der Kommissioun déi komesch Idee, amplaz de Roaming ofzeschafen, en nëmmen op 90 Deeg ze limitéieren. Do ass et zu engem böse Bréif komm zwëschent dem urspréngleche Rapporter, de Paul Rübig aus Éisträich, a mir selwer un de Jean-Claude Juncker. An huet de Jean-Claude Juncker dofir gesuergt, datt déi Geckegkeet do gestoppt gouf. Stellt Iech vir, ganz, ganz Europa hätt sech jo dodriwwer Geiergert. An do dës, dës Woch am Parlament ass du esouwuel vum Conseil wéi vun der Kommissioun wéi vum Parlament kloer an däitlech gesot ginn, de 15. Juni 2017 ass et Schluss mam Roaming, fäerdeg, keng Roamingkäschte méi. Dat huet awer elo iwwer 10 Joer gedauert, fir do lues a lues a lues a lues erofzekommen. Also esou einfach war dat och net. Sou, lo hu mer dat do da gepackt. Lo kënnt dann déi nächst Etapp. Jo, well e Roaming ass, wann Der Ären Handy huelt an Der gitt eraus an d'Ausland an Der utiliséiert Ären Handy am Ausland, datt Der do net méi zousätzlech Käschten ze bezuele kritt. Lo sinn et awer nach déi Saachen, wann Der dee selwechten Handy dann doheem gebraucht, an Ärer Stuff, fir an d'Ausland ze telefonéieren, do sinn nach ganz massiv Käschten drop. An do muss een dann och eng Aktioun maachen. Ech hat virum Summer eng parlamentaresch Fro gestallt mat der Ënnerschrëft vu méi wéi 150 Parlamentarier, déi alleguere menger Meenung waren, an zwar queesch duerch de Goart, allegueren d'Parteie mat do interesséiert, an se hu gesot, Wann Dir Kommissioun elo Är Reform vum Marché Telecom bréngt, da léist deen do e Problem. Sou, elo huet d'Kommissioun dann d'Reform vum Marché Télécom bruecht. An dat ass net geschitt. An de Problem ass net geléist. Elo seet d'Parlament, also dann huele mir dat elo an d'Hand, well dat kann jo awer net sinn, datt dann e Lëtzebuerger besser hätt, e géif säin Telefon huelen, e géif op Tréier goen, fir unzeruffen, well dat méi bëlleg géif ginn, wann en doheem a senger, a senger beschter Stuff et mécht. Also, wann ech gelift, dat do muss och nach geléist kréien. Mir wäerten eis an deenen nächste Wochen a Méint dorëms beschäftegen. Ech versti souwisou iwwerhaapt net, woufir mer net laang do sënn, wann ech all dat héieren, wat permanent aus der Kommissioun deklaréiert gëtt hautdesdaags an Terme vun digitalem Europa, Vernetzung an esou virun esou weider. Ech verstinn iwwerhaapt net, woufir mer net endlech eis dru ginn, fir ze soen, et gëtt elo en europäeschen Telefonsopérateur. Woufir dat mussen 28 national Regulateuren an Opérateure sënn an engem Maart, dee souwisou, dee souwisou eigentlech soll ee sënn, dat liicht dauerhaft net wierklech an. Also de ganz grousse Schantjen, deen huet och e ganz aneren Numm. An et ass keng Logik an der Praxis, mee d'Logik ass ganz einfach, well jiddweree gären säi klengen Domaine hält, dee kontrolléiert, well och gären d'Finanzministeren de Revenu hätte vun de Frequenzen. An dat, jo, dat ass all Kéiers, nee, dat ass dat klengt, klengt Denken, wat eis dovun ofhält, e richtegen digitale Bannemoart ze kréien. A wa mer deen net kréien, de richtegen digitale Bannermaart, da gi mer drëtt Klass an der Welt. Ganz einfach, esou einfach ass et. An da mécht de ganze Breetband kee Sënn an de Wifi op all Duerfplaz, deen de Kommissiounspresident do ukënnegt, och net. Richteg, jo. Also mer kréien nach vill doriwwer ze Wann hei elo scho rëm eng Kéier d'Viviane Reding als Initiateur do ass, da wäerten der jo erëm e puer zidderen, wäerten se soen, net scho rëm. Mee bon, et ass fir d'Leit dobausse, fir d'Bierger. En Sujet, iwwert dee mer scho laang net méi hei geschwat hunn, ass déi wirtschaftlech Situatioun a Griichenland. Vläicht e gutt Zeechen, datt mer esou laang net méi driwwer geschwat hunn. Mee Fränk Engel, dat war och dës Woch e Sujet, awer déi griichesch Wirtschaftsreformen. Wou si mer dann do? Dat ass en éiwegen, en éiwege Sujet, deen awer net, deen awer kee Sënn méi mécht. An de Problem ass, datt mer net verstinn, datt et kee Sënn mécht. Well du kanns näischt méi reforméieren, wat net méi, wat net méi stattfënnt. An déi griichesch Ekonomie gëtt et net méi. An déi hu mir futti gemaach. Dat heescht Mat där, konkret? mat där stupider an debiller Politik, déi gemaach ginn ass, souzesoe fir Griichenland ze rette während laange Jaren, hu mer just eppes fäerdeg bruecht, an dat ass, datt Griichenland keng Ekonomie méi huet. Et gëtt keng méi. Also ass och näischt méi ze reforméieren. An ob mer elo do nach weider Pensiounskierzunge maachen oder net, ass am Endeffekt net méi relevant. Relevant wier eigentlech, datt Griichenland sech kéint nei opstellen. Mee dat hu mer dauerhaft verhënnert. Ech weess net, wéi et, wéi dat do ausgeet. Ech weess zimlech sécher, datt mer wäerten dauerhaft mat massiver griichescher Immigratioun ze dinn hunn, well kee Mënsch méi do nach eng Aarbechtsplaz fënnt, well et bis op Weideres esou ass, datt, datt Griichenland um Buedem läit. An och wa mer elo do iergendwéini eng Kéier erëm op een oder zwee oder 3% Wuesstum kommen, wéi laang muss een dann een oder zwee oder 3% hu fir op 30 ze sënn? Dat heescht, fir op deen Niveau iwwerhaapt mol zréckzekommen, vun deem se gestierzt sënn ab 2010, dat, dat, dat dauert, dat dauert verdammt laang. An dat ass eigentlech also d'Paradebeispill vun enger Politik, déi net méi esou soll widderholl ginn. Ni méi! Mir hunn e Land fäerdeg, mir hunn e Land vreckt gemaach a mir hunn duerfir d'Verantwortung ze iwwerhuelen. Mee wat, wat wier da elo ze maachen? Et ass iwwerhaapt näischt méi ze maachen. Et ass näischt méi ze maachen. An et ass och, an et ass och topeg esou ze maachen, wéi wann eppes ze maache wier. Dat eenzegt wat nach, dat eenzegt wat nach ze maachen ass, ass op e Wonner ze waarden, wat sech just kann aus der dach awer duerch d'Geschicht ëmmer erëm opdauchender Ingeniositéit vun de Griichen kéint erginn. Mee ze maachen, mir, mir, mir kéinten allerdéngs just nach drop verzichten, fir weiderhin 3,5 Prozent primären Excédent ze verlaangen. Fir déi Leit, déi net wëssen, wat dat ass, Mir verlaangen no wie vir vun de Griichen, fir weider Finanzhëllefen, an zwar fir bal all eenzel Milliard, déi fléisst, esou penibel ass dat jo, datt déi e Budget solle presentéieren, wou 3,5 Prozentpunkte PIB, dat sinn iwwer 10 Prozent Budgetsvolumen, Excédent vu Recetten iwwer Dépensë solle bestoe viru Scholdendéngscht. Dat ass guer net méiglech. Dat packt keen. Dat ass iwwerhaapt net ze leeschten. An ech froe mech, Ech fro, ech hu mech nach ëmmer gefrot, wéi, wéi griichesch Regierungen et iwwerhaapt fäerdeg bruecht hunn, sech zu esou eppes ze engagéieren. Lo, lo weess een, ënnert der Folter gesteet ee bal alles, ne? Dat war, dat war bei der Inquisitioun esou an dat ass, wann d'Europäesch Kommissioun kënnt, net ganz vill anescht. Mee legitim a sënnvoll ass et net. Well 10 Prozent Excédent an Terme vu Budgetsvolumen ze produzéieren, méi wéi ee Joer laang, féiert noutgedrongenerweis derzou, datt d'Leit iergendwéini gesinn, tiens, et ass jo méi do wéi. Et ass jo méi do wéi ausgi gëtt, dann hätte mer elo gären endlech eppes erëm, well mir krute während, mir krute während siwe Jar permanent just ofgeholl. Also dat ass iwwerhaapt net ze leeschten, dat kann net ze leeschte sënn. Ech géif mer heftegst erwaarden, datt alleguerten déi, déi elo a Griichenland d'Ambitioun hu fir nom Alexis Tsipras eng Kéier Premier ze ginn, elo scho géifen däitlech maachen, datt dat mat hinnen net geet, well et nämlech net geet. Dat héieren ech awer net. Wat mir immens schlëmm virkënnt, dat ass och dee Vertrauensverloscht, deen s du elo selwer am Fong erkläert hues. Dat heescht, du sees, do ass näischt méi ze maachen, déi Wirtschaft läit um Buedem. An da solle mer gläichzäiteg vun Investisseuren verlaangen, datt déi Vertrauen hunn an doranner investéiere ginn. An do maache mer jo all méiglech Ustrengungen iwwer Investitiounsfongen an esou virun. An dat ass dat Schlëmmst. Dat heescht, souguer wann elo nach een, soen ech emol, Geld hätt an Interesse hätt, dann ass dat jo duerch dee Mangel u Vertrauen net méiglech. Dat bëssen Tafelsëlwer, Georges, wat nach a Griichenland existéiert, gehéiert, wann nach e Jar oder zwee ëm sënn, integral de Chinesen an de Leit vum Golf. Integral. Da kënne mer eis dat och nach un de Paltong spéngelen a behaapten, mir wieren awer elo brillant duerch den Exercice komm. Riwwer da bei d'Froen, déi Dir eis erageschéckt hutt. An do huet mech net ganz vill verwonnert, dass mer, mir krute ganz vill Froe erageschéckt effektiv iwwert déi Lëtzebuerger Sprooch, dat nodeems zu Lëtzebuerg dat jo de Sujet ass zanter e puer Wochen, no mat där Petitioun do, d'Lëtzebuerger Sprooch an dann och d'Lëtzebuerger Sprooch an Europa. Et huet ënnert anerem och elo der DG elo de Claude Meisch seng grouss Léift fir d'Lëtzebuerger Sprooch an Europa entdeckt an gemengt, dat misst een dann elo endlech maachen, dass Lëtzebuergesch och eng Sprooch an Europa soll ginn. Ass dat de richtege Wee, Georges Bach? Muss mer do ufänken? O jee! Also ech mengen, et steet heiansdo moies een op, deen eng gutt Idee huet, mee ech mengen, dat do war net onbedéngt eng gutt Idee. War awer moies. War moies. Also ech mengen, datt doheem Ustrengunge gemaach ginn, fir d'Lëtzebuerger Sprooch ze valoriséieren, dat fannen ech absolut gutt, dat fannen ech, ënnerstëtzen ech. Muss een elo kucken, op ënner wéi enger Form, op wat fir enge Plazen. Mee fir hei op EU-Niveau, do ginn et jo schonn Ustrengungen, uganks dem Joer 2000 bis am haaptsächlech 2005, wéi eng Partie Länner bäikomm sinn, déi insistéiert hunn, datt se hir Sprooch hei kënnten, datt dat eng Langue de travail gëtt, eng Amtssprooch gëtt an datt déi hei geholl gëtt. Ech muss awer soen, wann ee Land elo 50 Joer do dobäi war an eigentlech mat den dräi Amtssproochen, déi mir hunn, ëmmer gutt eens ginn ass hei, Dann ass dat schwiereg. Ee Land, wat bäikënnt, kann déi Fuerderung stellen. Ee Land, wat awer elo 50 Joer do dra war. Zweetens muss ee soen, datt dat och guer net esou einfach ass, wann een eis Sprooch kuckt, dee ganze Wuertschatz, dee mer hunn. Wann een hei bedenkt, hei misst jo all, alles, wat mir legiferéieren, dat heescht all Direktiven, all Reglementer, d'Charta vun de, vun de Mënscherechter, d'Charta, d'Sozialcharta, d'Verträg alleguerten, Urteeler vun der Cour de justice, an da geet et jo net duer vum, vun den Institutiounen, et geet jo net duer, datt mer dat dann hei am Parlament, mee da misst dat an der Kommissioun, misst am Europäesche Geriichtshaff, et misst, jee, iwwerall, Conseil de l'Europe, et misst jo iwwerall, dat géif jo een enormen Opwand ginn, fir schlussendlech, datt mer am Gespréich wären, mee wat am Fong herno d'Plus-value wär. Fir de Bierger doheem. Fir de Bierger doheem, do gesinn ech, do gesinn ech eigentlech guer keng Plus-value, well Eleng schonn e Beispill, wann een elo. Kënnt ee soen, mir sinn och do. Jo, kënnt ee soen, mir sinn och hei, mee mir si, mir maachen eis souwisou hei op Däitsch, Franséisch an Englesch bemierkbar. Mir si souwisou hei. Et kéint een dat soen, wat een zu Lëtzebuerg net kann. Jo. Mir hunn zu Lëtzebuerg eng Chamber, déi op Lëtzebuergesch iwwer Texter debattéiert, déi op Franséisch geschriwwe sinn. Jo. Ech weess mam beschte Wëllen net, wéi mer et ouni quasi Neierfannung vun der Lëtzebuerger Sprooch géife fäerdegbréngen, fir do eppes anescht ze maachen. An dat gëllt jo och hei. Mir kënnen iwwer Maltesesch schwätzen. Déi sinn, déi hunn eng offiziell Sprooch. Malteseschen Droit besteet zu 85 Prozent aus Italieenesch. Wann Der mat engem Malteser iwwer den, iwwer e Rechtstext schwätzt, dann ass dat 85 Prozent Italieenesch an e puer arabesch Bindewörter. Dat kléngt da schrecklech maltesesch, ne? Mécht awer kee Sënn. Bei eis wär et jo 100 Prozent Franséisch, ne? Dat ass jo dat, wat mer elo hunn. Absolut. Et sief da, mir erfannen, mir erfannen elo, maachen alles nei. Dat. Dat kann, dat kann een eng Kéier als Wonsch hunn, mä ech gesinn awer elo d'Dringlechkeet vun deem doen Exercice weder fir, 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 fir doheem nach fir hei net wierklech an. Wat een allerdéngs eng Kéier kéint maachen, Et kéint een zum Beispill derfir suergen, datt wann eng Présidence ass an de Lëtzebuerger Statsminister oder Lëtzebuerger Ministeren hei untrieden, da kéint ee mol eng Kéier eng Ried vun deenen am Plenum op Lëtzebuergesch iwwersetze loossen, fir datt dat mol eng Kéier géif gehéiert ginn. Esou symbolesch Geste se machbar. Da mussen nach genuch Interpreten do sinn, fir dat dann an déi. Et ass net méi esou einfach, déi ze fannen. Do sinn och der Meenung, sollt ee vläicht net ganz uewe elo an Europa ufänken, mee vläicht emol dann vun ënnen erop. Soll een doheem all Ustrengunge maachen, déi sënnvoll sinn. Ech sinn och do derfir, d'Sprooch valoriséieren, absolut. Ech mengen, do si mer eis hei eens. Bei eiser Verfassung zum Beispill. Voilà, dat gëtt scho schwiereg genuch, wann ee sech déi géing op de Leescht huelen. Mee d'Verfassung wier, d'Verfassung wier e flotten Exercice, mengen ech, well bei der Verfassung kéint ee ronderëm d'Uni Linguisten, Juristen beienee bréngen, déi déi mol eng Kéier giffen, déi déi mol eng Kéier giffen iwwersetzen an tatsächlech och e puer nei Begrëffer erfannen. Dann, dann hu mer et mat engem, mat engem a flotte wëssenschaftleche Projet ze dinn, dee b eppes ergëtt, woumat d'Lëtzebuerger eigentlech sech, mengen ech, awer kéinten identifizéieren a wat se och gären hätten. Wat se géife liesen och. Alt erëm eng Kéier vun do ausgoe fir ze soen, sou, elo hu mer d'Verfassung a elo iwwersetze mer och Dausende vu Säite Gesetzgebung och op Lëtzebuergesch, gesinn ech alt erëm eng Kéier net, net, net zwéngend als, als, als sënnvoll un. Do gëtt et iwwregens ee ganz gudden Artikel vun 2005 vum de Guy Berg, dat ass de Représentant vun der Europäescher Kommissioun zu, zu Lëtzebuerg. Deen ass am Forum komm, an dat kann een nosichen an där hirer, an der Mediathéik vum Forum, an deen ass wierklech treffend a gutt. An do all déi Leit, déi sech dofir interesséieren, déi kënne sech dat emol, wat dat géing bedeiten, Lëtzebuerg op europäeschen an an den EU-Institutiounen unzewennen. De Brexit, dee soll jo elo eréischt am Mäerz offiziell vun der brittescher Premierministesch ausgeléist ginn, schreift de Jeff Petry eis. Firwat waarden se nach esou laang a wat bedeit dat fir mech herno, wann ech op London reese wëll? Et solle jo méi streng Kontrollen da kommen. Jo, Viviane Reding, firwat se elo nach 6 Méint waarden, wësst Dir wahrscheinlech och net. Jo, dach, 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 wësse mer Hutt Der da genau. Verständnis dofir? Majo, si hate kee Plang B virbereet, d'Brite, ganz einfach. Si haten den dee Cameron, dat war jo net dee beschte Premierminister, dee se jeemools haten an hirer laanger Geschicht, deen huet dat Ganzt vermasselt. An amplaz sech drop virzebereeden, wat da giff gemaach gi wann d'Vollek giff esou an esou Decidéieren hat en iwwerhaapt näischt gemaach. Lo kënnt d'Theresa May an dat fënnt dann eidel Tiroiren an dat probéiert dann elo mol fir d'éischt Neel mat Käpp ze maachen an ze wëssen, wéi se wëlle virgoen. Dat ass jo dës Woch och kloer an däitlech vun der Premierministerin gesot ginn. An do wësse mer jo elo schonn ongeféier, wéi et wäert goen. Si wëllen net méi beim Bannemoart derbäi sinn, well si wëllen näischt méi bezuelen. An d'Europäesch Unioun, se wëllen sech net méi dem europäesche Geriicht ënnerwerfen an si wëllen och d'Fräizügegkeet vun de Bierger net méi hunn. Also dat si jo déi Haaptelementer, déi se soen. Dat heescht, domat si se komplett eraus. An dat huet d'Madame May jo elo ugekënnegt a si huet gesot, deen Text, also d'Scheedungspopeiere géifen offiziell am Mäerz dann agereecht ginn, dont acte. Also vum Mäerz un wäert da verhandelt ginn. Awer ech soe scho kloer an däitlech, datt mär eis als Europäer keng Rosingepickerei hei kënnen leeschten. Wa si wëllen erausgoen, sollen si erausgoen, mat alle Konsequenzen. Wat huet dat elo fir déi Leit, déi do schaffen, déi Europäer, déi do schaffen, ze soen? Dat wëllt soen, datt en der Viller vun deenen héchstwahrscheinlech mussen aus London erausgoen oder eng speziell Erlabnis kréie vun der Londoner Regierung. Et ännert näischt un deenen, déi op London wëlle reesen, well si si jo souwisou net am Schengenraum dran. Dat heescht, do ännert sech näischt fir déi wëllen, déi déi wëlle reesen. Et ännert sech héchstens eppes fir déi, déi op London wëlle schaffe goen a wéi se de Problem wëlle léise mat eise Studenten, dat musse se nach gesinn, well do wäert sech héchstwahrscheinlech dann och eppes musse vun hirer Säit aus änneren, well se mussen deenen dann eng speziell Erlaabnis ginn, fir op an an England däerfe schaffen ze goen. Op jidde Fall, et ass e Schlamassel sonnergläichen. Et wäert Groussbritannien komplett changéieren. Ech ka mer net virstellen, datt d'Schotten nach wäerte bereet sinn, weiderhin deen Zirkus matzemaachen. Déi riskéieren also auszetrieden an dann en zousätzlecht Land an Europa ze ginn. Déi Nordiren, Déi kréien dann nees eng Grenz virun hir Nues gesat fir an Irland. Also de Schlamassel ass risegrouss a mir begéine jo vill Entreprisen och hei, déi bei eis komme fir mat eis ze schwätzen. An do sinn der eng Hellewull derbäi, déi d'Entscheedung scho getraff hunn, datt se lues a lues hir Entreprisen aus Groussbritannien wäerten zréckzéien, fir sech dann am Bannemoart, dat heescht iergendwou um Kontinent, z'installéieren. Grousse Problem ass och déi Briten, déi um Kontinent schaffen. Du hues et elo am Fong ëmgedréit an gesot, fir do. fir do an Zukunft ze schaffen, mee och, et si bal 5 Milliounen, déi um Kontinent schaffen an deenen eenzelne Länner. An do ass eng enorm grouss Onrou ënnert deene Leit festzestellen, well och déi net wëssen, wéi et weidergeet. An an deem ganze Prozess entdecken se all Dag nei Saachen. An dat ass dat, wat d'Viviane Reding seet, Do war kee Plang B, déi entdecken elo all Dag nei Problemer. Déi Pensionnairen, déi Pensionnairen, déi zum Beispill hir Pensioun op der, op der spuenescher Küst verbréngen an déi gratis normalerweis an d'Sécurité sociale erageholl gi si vun de Spuenier, dat heescht allegueren d'Soins de santé kréien déi gratis ginn. Also dat wäert eriwwer si fir déi och. An d'Entwäertung vum Pond, wat jo elo scho festzestellen ass, dat heescht déi Pensioun, e Pond ass kee Pond méi. Jo, e Pond sinn der 450 Gramm. Ech hunn domadder gerechent. Dann den Adil Reis freet, wat de Referendum an Ungarn dann elo an Ären Aen bedeit. Also als kleng Erklärung just, de Premier Orban wollt jo vu sengem Vollek wëssen, ob et mat enger Flüchtlingsquot d'accord ass oder net. De Vott gëllt elo net, well net genuch Leit matgemaach hunn. Dat schéngt dem Viktor Orban, och dat wonnert eis elo net, zimmlech egal ze sinn. Fränk Engel. Deem ass, deem ass jo souwisou alles egal, wat mat Droit ze dinn huet, an duerfir stéiert dee sech och net weider un engem, un engem ongültege Referendum. Dee behaapt dann elo, 98 Prozent vun den Leit, déi deelgeholl hätten, hätten op eng bestëmmte Manéier gestëmmt. Dat ass jo och richtig. Mee, mee dat sënn déi, dat sënn déi gülteg an auszielbar Stëmmen. Ech hale mol zrëck, datt 60 Prozent vun de Leit iwwerhaapt net stëmme waren an datt 10 Prozent vun de Wahlziedelen ongülteg gemaach gi sënn. Dat heescht, eigentlech hunn zweedrëttel vun den Ungarn hirem Premier gesot, e kéint se mol. An dat no enger extrem massiver Campagne mat alle Mëttelen. Ech weess, datt all Ungar am Land an och deen am Ausland lieft, well ech där e puer kennen, och zu Lëtzebuerg, e Bréif kritt huet vun der ungarescher Regierung, wou an aller Däitlechkeet drastoung, hei géing et elo terminal ëm d'Rettung vum Abendland an si hätte elo gefällegst op eng bestëmmte Manéier ze stëmme fir d'Regierung an hirem heroesche Kampf fir d'Chrëschtentum an iwwerhaapt ze ënnerstëtzen. An zwou Drëttel vun den Ungarn ass dat egal. Ech halen dat fir e richteg gutt Zeechen. Ech hunn dat och esou zum Ausdrock bruecht an ech wäert och virufueren, dat esou zum Ausdrock ze bréngen, well fir d'alleréischt zënter ganz laanger Zäit schéngt et mir esou ze sënn, datt d'Ungarn amgaang sënn, hirem Premier matzedeelen, datt se eigentlech iwwerhaapt net virdrénglech wëllen d'Abendland retten, mee der Meenung sënn, se hätte mol gären Uerdnung an hirem eegene Staat. Se hätte gären éierbare Revenu, wirtschaftlech geschitt iwwerhaapt näischt. Et gi keng Aarbechtsplaze geschaf, de Gesondheetssystem ass um Zesummebriechen. Ausser där korrupter Clique ronderëm den ronderëm den Här Orban ass keen Ungar méi, dee sech op iergend e Service public ka verloossen. Dat Land läit um Buedem, wéi et nach ni um Buedem louch zënter dem zënter dem Verschwanne vum vum kommunistesche Regime. An heen ass derbäi an heen verbréngt seng Zäit virdrénglech dermat, d'Abendland ze retten. Also fréier oder spéider kënnt de Moment, wou wahrscheinlech all Mënsch do eng Kéier seet, Lauschter mol, mir hunn aner Suergen. An ech wier frou, wa bei den nächste Wahlgäng an Ungarn géifen och Leit gewielt ginn, déi sech mat deene Suerge wëlle befaassen, amplaz mat Problemer, déi et net gëtt. Ungarn hätt 1.300 Leit, 1.300 Leit missen ophuelen, wann dann dee verpflichtenden Ëmverdeelungssystem do jee eng Kéier a Kraaft getruede wier. Also domat ännert sech weder Ungarn, nach Budapest, nach iergend en Deel vun dësem Kontinent. Mee dowéinst deen doen Opstand ze maachen, während ee parallel derzou coupablement vernoléissegt, datt een eigentlech verantwortlech ass fir d'Wuelfahrt vu sengem vu senge Bierger, dat ass genau esou kriminell, wéi mer wëssen, datt den Typ ass. Dat war et dann fir haut fir d'europäesch Impressiounen. Ech soen Merci dem Kompetenzteam, dem Georges Bach, dem Fränk Engel an dem Viviane Reding fir haut. Merci. Merci och. Wann Dir eng Fro hutt u si, da kënnt Der eis gären eng Mail maachen un europa@csv.lu oder iwwer Facebook. Mir soen Iech doheem Merci fir d'Nokucken an bis ganz geschwënn.